ngasisu anauba Phunga Wari ama puduna laksare. Wari sigi mamingna Tenouwa Onbi Maja Ebemma. Adudi mayam puna taminarasi Tenouwa Onbi Maja Ebemmagi ahanba tangkal. Matamdu nongju thani. Inga ingen thagi nongju hainariba matamni. Khungangi yelongmi sinmi singna chahi ama chupna chananabagi phau thaba phau hunba matamni. Matamsida sintha pangna thabak tawhoraga hayeng kona maduna mahi chagadawribani. Phawyam loknabagi asa ama mongaloinana sinmi singsu magi labuk singda sintha pangnari. Numidangi chak ngaibo oina makhoi masu mabel singdu phungada mai kanna tikli. Nongju tha oibagi nongsu kanna hithai ingsu khajik ingle nongju bana. Aduga nakaladudana mamaibi ma oiribi aduna sa kanna thongduna lay. Mashuga mabengana phungada ikoi koina phamlaga layri. Angang singdu nungthil ngayak sanarubaduna oiramale waraduna tumina maiga lumbu yaibaduda masadu muntharakladuna uiba horai. Masanupaduna khap singduna uibadu ubada ibetona hairai. Haima suthoiba karino nangdi phajana uireda. Isubu nungthil sen chong tawdana sanamanbagi warabro. Masunupadugi manakta phamlibi ibetongina masunupiduna hairai. As abo asengbai su tumninge bo yamna aikhoina naudi uibu uikre aisu uirakadawre bo. Ibetondu noktuna hairai masu anida yenglaga. Haima isu ani bo yamna tumninglabrane. Tumninge abo. Phare namit singo isu anima. Hai isu thoiba mit singuse abok ne isu ani tumningba phanaba sak soloirappa ngaibo oina ne abok wari libige. Abok na liba wari do taraga ne tumningba phabre yenguko. Masunupiduna hairai. Libiyo abok libiyo. Masunupado sa mamito phakli tawraduna hairai. Bobo kaina mi chabagi wari ama lay hai adudo libiyo bobo. Nupi machaduna satlauna. Talli kaisu talli. Abok lairembigi wari oina libiyo. Adumna angang anido mabokta makoy na pamliba wari sing adu libiyo haina ningai sangdanarai. Matawadada ibetondu nokladuna masu anibo khamlai. Haima karino ni nakoy anina marai tawnariba sibo tawnu tawganu phatti adumna marai tawbo yade ko. Abok ne isu anina haiba wari sing adu abok amata khangde. Adugi mahut abokna khangba wari ama lay. Madudo oina abokna lige. Madu oina noi taro ko. Kay wari no bodu dia. Ho mina ne uchek haibadi Tenouwa onkibagi wari mado liga dawriba. Aya abo adudi yam nungai niye taningi adudo oina libiyo aigidi iyade yare bobo. Nupa machaduna so hairai. Aishu yare bobo adugi wari do oina libiro mina uchek Tenouwa onkibagi wari do taningeba. Adudi isu sa abokna wari liragi ko. Wari sigi mamingna Tenouwa Onbi Maja Ebemma haina kawi. Phare isu sa abok wari liba haure ko. Hoi abok libiro. Adamna ibetona masu sing aduda wari liba hauраklami. Adungai anganba matam amani. Matam madu laiga miga khutsamnana totna tinaduna lairingai matamni. Matam maduda uchekol kauba yamna pikpa khungang macha ama leirami. Aduga thangnaba khungang adudana kairaw haina kauba achauba khul amasu leirami. Kairaw hairiba khul asidi ningthau panduna leiba khungang amani. Aduga uchikol hairiba khungang asidi ningthau palamde aduga misu pakna taramde. Uchikolgi khungang dani khungang aduda mama macha makhoi anita tarak leizaba umang ama leirami. Khungang aduda mama macha makhoi anita tarak leizaba imung ama leirami. Imung aduda leiribasi makhoi mama macha khaktani. Mama oiribi adugi mamingna leiren haina kaurami. Aduga machanupidugi mamingna Chinglei haina kawi. Chinglei hairibi nupi macha asi
masak matau yamna phajaba nupi macha amani. Chinglei picklingayda mahaki mapa ibungo adu langphaida thabak suba chatkhraga adum halakhidaduna mafam khangda mangkhrabani. Madudagi Chinglei gi mama Ebemma lairena Chinglei bu yamna wana chawnaba yokserakpani. Chinglei hojikti chaure mapung marai pharabi haibadu oire leisabi mapung oire Chinglei. Nongmagi numit amani Chinglei gi mata Santanuna Chinglei bu kauduna makhoi gi yumda changlaklami. O ita Chinglei tabro nangbo aine nangi natane nata Santanu nangbo imungda leibro natraga karaida leibage haima. O Chinglei ita Chinglei tabro nangbo. Santanu da wahi singdo hairaga mahal Chinglei khoigi imungda changlaklami. Chinglei si sakhum da sak thongna khumlai khonjal haurapna. Ita tare ita Santanu ai sakhum da leiye sakhum da chak thongli nang dum changla ola o. Chinglei da wahi do mo hairaba matungda mahal mai sak taba singdo amuk kamba laknai. Magi mata Santanu su sakhum da changlaktuna leplare. Ita nangbu ngasai madagi aina kaubase tadabra. Tai ita aina su ai hak chak thongli sakhum lomdo ina changla ona hairibadudi. O adu oirabasu. Chinglei na nokmi tauraga magi manak adoida leiramba phal ama mata Santanu da piraktuna hairai. Se phan sidam ta phamoita nangna sup leptuna leiri sida phamoba. Santanu su phan du Chinglei dagi lauraduna phamtharai. Santanu na phamtharaklabada Chinglei na hairaklammi. Nati nangbu saka charaklabra ayuk sida nganne talaklibasibo. Charakli ita ho atay amagi natiye aina ayung atasida nakhoida phaujilaklibase maram leibagini paw ma haigedana thawoina laklibani. Haima adudi karino ita kari pawno hayo tammo ba ingondasu aibusu khangalo ita. Haige tamge hayo ita. Mayamna sairem thingel hairaga khangnaba thingel machado maduda isitlena hainaweba aduna maduda ngahak leiraga tungolga longa puraga ikhoi ani maduda ngaktak chatlusirana haige tawbani. Mata Santanuna hairakliba wahi singdo taraba matungda Chinglei su sat hairai. Haima ita nangna hairibasibo asengba makira asengbagi sairem thingel bu isitle haina haibrami. Hai mipum khudimak loina wawa launa haina haurabani. Oh adudi ita madugi mafam adudi ngayam leibani. As kanade ita nangna haibaso haiba nga tanbado hekta chalurasi nga mayam ama pharaknaba. Aduni chaluse haiba ita nangbo. Chasi ita ado aidi chakse su thongba loisilamdaba yaroi kamai tawne natraga aina thongliba chak ase loisilamlaga aikhoi ni puna chatminarasiro. Yai ita adusu adupna hek tawrasi kanade nangi chak thongbado aikhoi ni puna thongdokminarasi thuna yangna loisinaba. Chinglei su nokmi khumlai. Hoi ita aikhoi ni na puna thongasi thuna yangna chak munnaba. Kadano senjang do piro ai insang semlaki. Chinglei do magi mata Santanu da haijrang ama pirai. Santanu su mata Chinglei na pirakliba haijrang ado paiduna insang semba hawi. Adum tawna mata aniduna punna harau yangsinna chak ado thongbadagi chak mulle. Matang chanana Chinglei gi mama Ebemma lairinsu turenda pisu pisamba amadi masai iru maitha tawrubadu kakhalaklammi. Chinglei na mama Ebemma da unsinuna yenglaga hairai. Ima gi chak ising loina thongduna thanamlabani. Ima na thiraga chabiro nacha ai hakti kona chajarage. Lairena machanupi sida yengladuna hairai. Haima nangna karaida amuk chatkadawribano hairibasibo ima gi Chinglei. Ima ita Santanuga aikhoi ani nga tanba chatluge sairem thingel ado isitle haye maduda nga tanba yawruge tawbani ima mafam adudi nga syamna lei haibani. Oh fare adudi ningthijane hek chatluro. Ohoi ima. Chinglei do mama da mohanjina wa hairai. Ado ima aikhoi gi longa tungolga do karaida leikrabagi madu piyu madu puraga nga taloge tawbani ima. Leibani ima pigi. Lairendu imungda amuk changkhraga makhutna longa tungolga do paiduna thoraklammi.
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯣꯡꯒ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯒꯗꯨ ꯂꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯉꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ, ꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯆꯠꯂꯨ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯝ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯉꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯩꯔꯦꯝ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ, ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯇꯥꯇꯨ, ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁ, ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯨꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯇꯥ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ. ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯒ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯠꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯠ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯁꯦ ꯈꯣꯟꯕ ꯍꯧꯖꯤꯟꯁꯦ ꯏꯇꯥ. ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯀꯨꯝꯃꯁꯦ, ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯍꯧꯁꯤꯁꯦ. ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯂꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ. ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯀꯤꯆꯧ ꯈꯔꯒ ꯊꯔꯥꯏ ꯀꯣꯄꯤ 3ꯒ ꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯍꯣ ꯏꯇꯥ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯡꯈꯣꯜ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯉꯥꯀꯤꯆꯧ 9 ꯂꯛꯂꯦ, ꯊꯔꯥꯏ ꯀꯣꯄꯤ 3ꯒ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯛꯑꯕꯒꯦ? ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯐꯧꯕ ꯉꯥ ꯃꯩꯉꯥꯟꯕꯤ 3 ꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯣꯡꯈꯣꯟꯗ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯊꯔꯥꯏ ꯀꯣꯄꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯦ. ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯍꯩꯅꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤ ꯊꯔꯥꯏ ꯀꯣꯄꯤ 3ꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯇꯥ, ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯔꯥꯏ ꯀꯣꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤꯅꯦ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏꯌꯦ ꯊꯔꯥꯏ ꯀꯣꯄꯤꯗꯣ. ꯀꯗꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯔꯥꯏ ꯀꯣꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯒꯦ ꯏꯇꯥ. ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯎ. ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯔꯥꯏ ꯀꯣꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯗ ꯍꯥꯞꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ. ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯡꯈꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ, ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕꯅ ꯈꯣꯟꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ. ꯉꯥꯌꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯜꯂꯕꯗ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯐꯅꯗꯤ ꯃꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯉꯥꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅꯕ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯈꯣꯜ ꯊꯟꯀꯣꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥ? ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ, ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯇꯨꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯟꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯌꯥꯔꯦꯗ, ꯉꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯥꯔꯨꯅꯤꯒꯦ? ꯉꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯃꯜꯂꯁꯨ ꯂꯦꯝꯖꯗꯦ. ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥ, ꯍꯜꯂꯁꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ, ꯀꯥꯈꯠꯂꯁꯤ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯗꯨꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯆꯤꯡꯂꯩ, ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ, ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯟ, ꯍꯜꯂꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯐꯔꯦ, ꯍꯜꯂꯣ. ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯍꯜꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ. ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯟ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯗꯨ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯝꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯏꯇꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯖꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯐꯩ. ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯉꯅꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯣꯜꯂꯗꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯌꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯀ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯔꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ.
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯒ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯃꯃꯝꯅꯤ, ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯔꯦꯟꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯏꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ꯫ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤ? ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ? ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯤ ꯏꯃꯥ, ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯂꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯨꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯉꯥꯁꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ, ꯉꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ? ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯔꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯝꯇ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯐꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯈꯣꯕ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯐꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯉꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯒꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯁꯦ ꯏꯃꯥ, ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯌꯥꯝꯃꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯇꯨꯡꯈꯣꯜꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯥꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯤ, ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯐꯪꯅꯕ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯪꯉꯣ, ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯀꯣꯟ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯆꯣ, ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯟ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟꯁꯨ ꯇꯨꯡꯈꯣꯜꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯉꯥꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯆꯣꯠꯄꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕꯗꯨꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤ ꯏꯃꯥ, ꯀꯣꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯊꯔꯒ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯅ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯃꯥꯗꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯩꯔꯦꯝ ꯊꯤꯡꯒꯜꯗ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯁꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯅ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯂꯧꯍꯧꯔꯒ ꯑꯔꯦꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯦꯡꯂꯩ, ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯈꯥꯗꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯁꯤ ꯏꯃꯥꯏꯆꯥ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯒꯠꯅꯕ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯒꯠꯅꯕ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯏꯪꯖꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯤꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯟꯕꯤꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ, ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ
ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯇꯣꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯟꯃꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯈꯣꯏꯖꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯇ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯆꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯚꯥꯞ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯗ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯤꯌꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯌꯦ ꯆꯠꯈꯤꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯟꯗꯣꯟꯅ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯅꯣ ꯂꯩꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯈꯨꯟ ꯊꯪꯅꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪꯁꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯞꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯄꯅꯤꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯝꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯗꯥ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯒꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯗꯣꯝ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯗ ꯇꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯇꯥ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃా ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯈꯨꯂꯪ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯠꯇ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯅꯤ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯗꯨ ꯃꯇꯥ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣ ꯏꯇꯥ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯗ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯏꯇꯥ ꯁꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯄꯨꯜ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯣ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯄꯨꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ
Ita Chenglei, lao thoro chalase. Aidi loire, nang loidribaro. Loire ita, aisu loire. Lao thoase. Adam na mata ni dumakutay say pupul amamam loina paina duna. Ising kong tam na ising sok balakli. Ising kong yaurabada mata anido ising sogle. Santano na mata Chenglei da kudombina. Mapamamada tinduna hairai. As, yengo ita. Asida pali ba champra asang basing ase. As, ita Chenglei. Nang bu udram ni mayam mapali se. Ay di masi ubada tindum chumle ba. Chenglei sumagi mata na makut tinduna hairak liba mapam maduda. Yengaduna hairai. Kaday no. Uri. Haima. Hay kumda na ita. Yang pasana pali. Champra mayam si yengo. Adu ni ita. Kana de ita. Champra si kara ikoy ni hiyek laga. Yung duna pukisidana. Asuk pajaba champra sibu liem na mangan gumsi. Ita. Lamang do hawbay pambi bu chaba hawnabra. Laigi tingi ama mo oiram labadi parak soidana tagani. Mata Chenglei gi wado taraga santano na laitok laga dum khomlai. As adugi bu kari su tawida ita. Kari su khalono. Laigi tingi hay kari su oiram loy. Adugi mahut hay si hekpa horingai tawrasi lao. Lao omni ita Chenglei champra si hekpa si. Haidam na wahay do hayraga santano do kongthang khazik champra pambi do na horiba adom tamna changsili. Chenglei su moli magi mata sigi matung inarai. Mata ani do champra pambi makhong aduda leplari. Mata ngaduda Chenglei na. Ita, nang nahana champra si hi uba. Se, adugi matung ay mo hekeba. Hoine, adugi budi adum thokpa ina tawrakese. Wahay do hayraga santano na champra ma hekpa hokre. Tu ita Chenglei, ay di champra si hi nang si heklaro. Kaisu tawdim ni champra si hekpada. Chenglei su tam na champra hekpa hawi. Atam na mata ani do champra hekminay. Mikup kharagi matung dani. Nupi ani do na champra do khazik heklai. Aduga hanjin do na laklaga. Masa gi isay po do paikhat na do na. Hanarasi hay na hanarakpa matang ado dani. Kangaw do na sagol tongba lanmi manba nupa amana. Sagon thawzilakpa do. Madudagi nupi ani do pakhat kre. Kiba na thak nikli. Sagon tongba nupa do Chenglei amadi santano. Makoy ani na leplibadugi mamang magtada. Sagol ado lephalle. Aduga sagol mathak to dagi kumtharak do na hairai. Ichal sakpi sakhangdabi ani. Nakoy ani dagi ngasidi. Karigumba kharadang ayhak na nizaba tari. Karigumba matagpinabiyu haizaba tari. Masak khangdaba nupa do na hairakliba wahi taraga. Santano amadi Chenglei makoy ani tumin lay. Matawdo do munna sagon tongba nupa do da yengi. Asum yengsinbada Rajkumar Somali nupa do. Chenglei na atapa khonjela madaloy na bebar lay na hairai. Ibung hay naming gawzage. Sakhangdaba oibana ibung hekta haizage. Warau biroi. Kari karamba oirabano ibung na nachalsingdagi karigumba amatani jage na haibiribadubo. Ado ibung bu kanano. Ibung bo mukta na saktakpiba yagadra. Hana na ibung su saktakpiyo nachalay koida. Chenglei na hairakliba wahay taraba matungda nupa sagon tongba do na hairai. Phani ichan sakpi hairagi munna taro. Ay ase atay kananati. Thangnaba khul asigi ningthawni. Ningthawril sairembani. Kairaw hairiba khul adugi ningthawril sairembani. Aihak mafam asida sadanba lakbani. Aduba warakladuna ising khawrangbana yadri. Ising khawrangbana isase thumatle haidana. Ichal anidagi ising khazikta thakjage haidana laklibani ichan. Sagon tongba nupa do na hairakliba wahaising munna taraba matungda Chenglei na hairai. Oh, mazaibungo ibiredana. Mazaibungo, aikoina soikiba kaya yaurabasu ngakpiyo. Yani, thakpiyo. Yauzari, ising yauzari, aikoigi punda mazaibungo. Chenglei ma na hairakliba wahaising do tarabada ningthawril sairemba maso haraw nongmi hairai. Yamna nungaijari adudi. Kadai ichan. Aingonda ichan nangi punda yauriba ising do haitharakno. Ai thakjaragi. Ai thakpa horagi. Ichan sakpi nangi ising ado thaklaga. Aigi awabase kokpra haibado yenglage. Phagani mazaibungo. Chenglei tapna magi pul adudagi ising haitharakle. Ningthawril sairemba mana Chenglei na haitharakliba ising ado khujok ani yaduna thakchili. Adamna ningthawril sairemba mana Chenglei gi ising punna adudagi ising pena thakre. Chenglei da tapna hairai. Ningthawril sairemba da yengladuna. Yarabra
Yabirabra Maja Ebemma, Penbirabra? Peli, ay peli. Yamna nungaire, apenba pokle. Nupi ani da wangang da momon khajik noi, ningthorel sarembadu hanjinna chingleida, magi thoraba mamit ani duna yenglakladuna hairai. Ado Ichan ani gina kari ming kaubage hairamu, yabra, yaba natra. Handang mukti santanu na hairak yai Maja Ebemma, yai. Aigina santanu, aduga magina jinglei haina kaubani. Ningthorel sarembana tapna hairai. Oh, jinglei haiba. Pare adudi, mingsu khang Leichal singi nungairi, yamna nungairi. Santanu na hairai amo. Adudi Maja Ebemma, ngasi korau nonggidi, nachal sing amo hanjanaba tawkhragi. Numit sisu mayum changkhigadawri. Ngasi gi sokliba ising ase, horen sizinanabani. Aduna Maja Ebemma, nachan sing halamnaba tawragi. Ningthorel sarembadu mahak kari tawkhrabano khangdi, magi mamit michi anidu, jinglei mangonda lona munna yengduna lay. Yengningduna laikre, jinglei gi fajaba masak aduda, ningthorel magi thamoidu, sumkhrabara khangdi. Ningthorel sarembadu wangangda, jingleida aduk munna miting thammi. Adabu mahak tapli di hairai. Pare, hallo, hanjaro, thengani nakoisu. Chimbandu dana wahi oina dumna hairabasu, ningthorel sarembadu jingleida yengli. Adabu santanu amadi jinglei makhoi anidi, tapli, khongthangdu thanglaga chatpa hawi. Ningthorel magi mitmang aduda nupi aniduna, tung oina chatli ningthorel sarembana tapna. Jinglei tamna mamai leithoi. Haibiyu kari takpigadabano Maja Ebemma. Jinglei gi maithong jinglei gi matau uraga ningthorel saremba momon noi. Ichal se aiga wari sananingbam ma. Nanga wari. Haibiyu Maja Ebemma. Yarani da. Ngasigidi nang hanjaro. Nongma matang chaba mada hairage. Maduda oina hairage. Adudi ayamu yumai kai panglokhige Maja Ebemma. Ningthau sarembadu momon nokladuna. Oi. Ningthorel sarembadu momon nokladuna. Hankro. Adumna santanu amadi jinglei makoi anidu, nokmi momon nokladuna ising khong adudagi thorakle. Aduba ningthorel saremba madi, tumina ising khong aduda tumin lepladuna lay. Midyeng adunasu jinglei koina chatkriba domda dumuna yenglaga lay. Khangde ningthorel magi thamoiduda nongmata phawdaba iwalama ngasidi phawkhre. Matong khangdana maithong aduda momo nokre ningthorel sarembadu. Mikop khara tumina leiruraba matungda tapna hairai. Asuk ningthibi nangsibu mayara natraga saklola. Ningthorel aidi nangbu ubada ngauri pungaw ngauri. Amukta phawdriba iwalama ningthorel aigi isada phawrari. Masibu kari iwalno. Nang amukta hayuba. Hanagumna amukta sigumba iwal phawraktri. Asuk langtaknaba uningba poktri. Ngasi ningthorel aigi thamoi hubi. Maya pubi kaido nang oiramnatra. Ningthorel saremba wahi sing hairaga tumina ngahak amuk lay. Ming, nangi koloi minglena jinglei haina haibako. Jinglei, nangi punsiga aigi punsiga manai. Manade haibaduma lapna khankhraga. Ningthorel aibu nangna sumbagum tawkhre. Nangbu urubadagi ningthorel saremba ai kainoma tawkhre. Nangna chingsinkibagum tawi. Ningthorel saremba momon noi madom wahai singdu solaga. Ningthorel magi thamoi adu jinglei masak ubada nawthakre. Nungon bapoktuna thamoi ithak hawkhre. Pungning ipom langkhre. Tasengna hairabada ningthorel sarembadu maithongda momon noklaga thamoida nungsiba ama pokre. Apamba mihauba ama loinakre jinglei ubada. Adumna ningthorel sarembadu mahak mikop kharagi matungda ising khong adu thadoklamlaga mahakki makun kairau hairibaduda chatkre. Nupi anidusu chana wari sanai makoi mata anidu. Ho ita jinglei nangdi laibak phabi haibadu oira maleko. Khangde migi machadi laibak phabi haibadu oibanina maming leiba thangnaba khungi ningthorel Maja Ebemma sarembana nangi isaipudagi laiji singa thaawi. As khangde lai maita
ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯁꯟꯇꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯁ ꯏꯇꯥ, ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯏꯀꯥꯏꯌꯦꯃꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯀꯣ꯫ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯇꯧ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤꯀꯣ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯔ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯇꯥ? ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯏ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ꯫ ꯑꯁ ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯍꯣ, ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯇꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ, ꯑꯁ ꯏꯇꯥ, ꯌꯥꯔꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛ ꯐꯖꯩꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯛ ꯏꯇꯧ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯖꯗꯦ, ꯆꯪꯈꯣꯟꯖꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯅꯔꯥꯜꯌꯥ ꯌꯧꯔꯒ ꯁꯛꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯉꯅꯤ꯫ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯃꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯍꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨ ꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ? ꯂꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯗ, ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯗꯣꯝ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯊꯣꯠ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯅꯧꯔꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯁꯨ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ, ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯍꯧꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜꯗꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯆꯥꯛꯆꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯃꯇꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ, ꯇꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨ ꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯇꯨ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥ꯫ ꯃꯇꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯏꯀꯣ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯀꯥꯏꯅ, ꯑꯁ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯁꯤꯃ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ,
ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯟ ꯑꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯥꯏ ꯄꯨꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯥꯏ ꯄꯨꯄꯨꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯛꯂꯔꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯧꯂꯥꯡꯂꯕ ꯈꯅꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯣꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯅꯤ. ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯒꯅꯤ. ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯏ ꯄꯨꯄꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯁꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯆꯥꯡꯖꯧ 10 ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯔꯣ. ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯊꯖꯔꯛꯂꯒꯦ. ꯀꯗꯥꯏ? ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯣ ꯏꯆꯜꯂꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ, ꯐꯔꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ. ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ. ꯁꯥꯟꯇꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ, ꯏꯆꯟ ꯋꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ? ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯟꯁꯤꯡꯗ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯞꯂꯤ. ꯏꯆꯟ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯣ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯪ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯠꯄꯤꯌꯨ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯃꯥꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯟꯇꯅꯨꯗꯣ ꯃꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯈꯨꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯤꯔꯣꯟꯗ, ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯇꯥ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯇꯥ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯇꯥ. ꯅꯪꯒ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯏꯇꯥ, ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯀꯣ. ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯁꯦ, ꯅꯪ ꯌꯥꯏꯌꯦꯅ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯑꯝꯇ. ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯒ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯏꯒꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ, ꯑꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯨꯏꯗꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯥꯔꯁꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ. ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯆꯟ ꯁꯛꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯃꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯅ. ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯆꯟ ꯁꯛꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕ, ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ. ꯅꯆꯟ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯉꯤ. ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯇꯥꯔꯣ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯆꯟ ꯁꯛꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ. ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯏꯆꯟ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯒ, ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯩꯒ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯕꯥꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯍꯩꯅ, ꯏꯆꯟ ꯁꯛꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯤ. ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ. ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯖ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯤꯡꯂꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ, ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯏꯪꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯆꯟ ꯁꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤꯅꯤ, ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯤ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯦꯝꯕ ꯊꯥꯛ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯅꯦꯝꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯒꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯍꯗꯧꯃꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯥ ताना। इचन सक्पी निंगथीबी चिंगनगनु नंगना अदुगीदमक अइना नंगबु करिसु मिराइरोय खेनबा थाकी वाखलोंदा नंगबु करिसु मिराइबा तौरोय तसिंगना लैरांग नंगबु अइगी पुकनिंगना खोइदाबगी हाइबनी नंगबु नुंसीबगी हाइबनी अदुना निंगथौरेल अइगी वाफमसिदा इचन सक्पी निंगथीबी नंगना यादुना अइखोइनी पुनसिलै पुनसेमिनसी लैरांग चिनमिनसी हैरांग चामिनसी पुन्ना निंगथीबी चेंगलै तपली तपली पाखुम पिरई मजा इबुंगोगी याथांगदी ngakna चचनिंगी अदुबु चटनबीगी पल अमा लैबगी अइना सुकीजै होय फारी अइ मुन्ना वाखल तौजरखीगे नोंमा निनीददी मजा इबुंगोना अइगी मतम पिबियु अइगी मतम हापियु वाखल खन्नबगी तंजादु मतंगदी पिबियु मजा इबुंगो चिंगलैना हाइरकलिबा सिंग तारबदा निंगथौरेल साइरेमदु तबना हाइरई फरे फरे नंगी मतम पीरगे अदुबु इचन सक्पी सकहेनबी नंगबुदी निंगथौरेल अइना तसिंगना खोइदारे फरे फरे नंगी मतम पीरगे अदुबु इचन सक्पी सकहेनबी नंगबुदी निंगथौरेल अइना तसिंगना खोइदारे अदो सिगे लैरांग सिंगेल अंदर गुलाब अंगांगबा पुमसानरिबसे मसी मतंगदी नंगी नफमदा पीरमगे सिंगेल असिना नुजा नंगी नफमदा नुंसी बार्टोन तौरिबने हाइबसु खंजनबियु हयेंग कोना नुजा नंगना निंगथौरेल अइगी यवादुदा करिगुंबा यारबदी अइना पीरिबा सिंगेल अंदर गुलाब अंगांगबासे नंगी येतकी नापदा चिंदुना इसिंग खोंग असिदा थोलउ नंगना सिंगेल असिबु येतलोमदा चिल्लबा निंगथौरेल अइना अदुम खंजरगे नुजा नंगना अइगा नुंसी चिलोकनबदा अयाबा पीरे अइबु नुंसीरे हाइना निंगथौरेल साइरेमबदु तबना मागी तुंग ओइरमना मखुन नामना लोटना पाइरमबा अंदर गुलाब अंगांगबदु चिंगलैदा पिरई चिंगलै मासु तपली तपली अंदर गुलाब अंगांगबदु लौसिलै अदुगा हाइरई फरे मजा इबुंगो नुमित हुमनिगी मतुंगदा मफम सिमक्तदा इसिंग खोंग सिमक्तदा नुजा अइगा मजा इबुंगोगा थेंगनसी मदुदा नुजा अइगी पाखुमसु खंगलो पुकनिंगी ओइबा पाखुम अदुसु खंगबिरो फरे मतमदो फावबा अइ ngairage ngasidagi numit humni changna ngairage ngaibiro मजा इबुंगो अदो मतम सिसु थेंजिलकदौरे कोरौ नोंमदोन सिसु अमुबा फिजंगना खंजनखिबगुम तौखिगदौरे तोलबीना चन सक्पी अइसु युमदान चिन्नबा तौरगे मजा इबुंगोसु सना कोनुंगदा हनबिनबा तौबिरो यानी इचन सक्पी निंगथीबी नंग हाना अइगी मिटमांगसिदा तामना चटख्रो नंगबु येंगना अइसु सना कोनुंगदा हनख्रगे होय फगनी मजा इबुंगो अदुमना चिंगलैदु निंगथौरेल साइरेमबा मागा वारी खरा सारबा मतुंगदा महाव निंगथौरेल मागी मनाक्तगी थोरकले अदुगा तपना लाक्लगा मागी मतागी मनाक्ता थनमलिबा पुल अदु पाइखटलदुना पुन्ना मागी मतागा मखोय अनि इसिंग खोंग अदुदगी मयुमाई कैलोमदा ओइना खोंगसानबा हौरकले निंगथौरेल साइरेमबा मासु नुपी अनिदुना चटखिबा अदु खोइदाना मुन्ना येंगदुना लेहौई सुम लाक्पगी लंबी अदुदनी सांतनुदो मागी मतादा नुंसीना येंगलदुना वाहिरई इता नुंसीबी मसक फजबी मीदी अफावबा निंगथौरेल अमना नुंसी हाइख्रे ओंथोकनासु लाइबक फैदको इता नंगसे कोनुंगी लैमा फंबांदगा फमलदना सीजा मिंथोल फंखिगदौरेनेको अस इता नंगदी यामना नुंगाइख्रनिबु अदुमनगा तौरदी चिंगलैदो मागी मताना हाइरकलिबा सिंग तारगा महाव
Masa matomta momo nokna ikaiduna lei hairei nongmi nongmi tawduna. Ita nang sima ai khangde ko. Ningthorel mana aibu tasengnabu nungsibiramgadra natraga nungsibiramodra haibado. Karigumba tawsinaba moithemni nungsibo oiramlabadi kamdawni ita. Ho ita karisu oiroye ningthorel nabu minamba hongnadi nangonda. Adu oirasu kanana khangni. Ita nang ningthorel magi wakhal khanba hawraba mali. Ado khangde kok hek yatho ukaidawrage. Maharani mingthol phangdo udana. Aduna hek pharadra tawrise khangdreda ita. Ho faraniye aduna farani ita. Wahai singdo hairaba matungda mata anido amu punna nokminai. Adumna chinglei amadi santanu makhoi ani nokna mayumai kai panglakladuna lagli. Ningthorel sairemba mana haudoraklamliba wahang singdugi paukumsi karibu pisige haina chinglei khalli. Tasengnadi amaromdasu chinglei mana Ningthorel sairemba mabu nungsiba phawjabani. Nungsibadu khajikti phawribani aduna mahak wakhalladuda adum khanjanaduna nairaga leirakli. Chinglaidu ngasidi mahak magi mamagi manakta thajadana laglaga wari sarare. Ningthorel sairemba mana chinglei magi maphamda hairamba wahi khuding chinglei magi mama lairengi maphamda loina tamlari. Ningthorel sairemba mana chinglaibu apamba nungsiba pokpagi wahi mayam ama hairamlibadusu tamlari. Machanupi sina hairakliba tamlaklibasing munna taraba matungda lairena mo hairaklami. Imagi chinglei nangdi lairabi leisabini. Adugi sumathakta nangdi lokrabi aina yokpani. Hayeng kona tungda nangbo mirairakpa nangbo thawai usittabagi awaba ma nangonda mayoknaraklabadi kamdawni bema. Matamduda nang madugi saina adubu khangba ngamgadro. Ningthorel madi ningthorel nido tawgeda ngambani matik yamna leibani. Aduna nang amabu kaisu luna chetna magi wakhalda karisu ninglakloi. Matamna purakpagi ahongba marakta Ningthorel aduna wakhal hongkrabadi nangdi kamdaw hawbani imagi chinglei. Nang kari tawhawbani matamduda. Lairena hairakliba nganglakliba wahaising adu loina chumsu chummi. Tasengna chinglaidi lairabi lukhrabi majani karamna sana konungi Ningthorel maga nungsi siloknaduna siza phamba langani. Oiroi karisu oithokloi haina magi mama sina khanbani. Chinglaibu lawnam tawduna tanamlaga hundoklamgani haina chingnabani mamana. Chinglaisu mama Ebemma sina hairakliba wahaising taraga mahaksu wakhalladada munna khanjilai. Ima chummi imana nachada takpiriba haibiriba wahaisingdo achumba ngaktani. Adubu ima Ningthorel manadi aingonda aihakta asuk thajabagi mami ama utli. Yam thajana hai ima magi wahaisingdo. Khangdre Ebemma ima su khangdi. Nate ngaiko nangna Ningthorel adubu apama nungsibadi tasengna poklurabra. Nungsiba phawrurabro imagi chinglei nangbo. Chinglei mamagi handaki wahang adudadi paukhum pifam khangdi tumina lei ikairaduna mama lairena hanjina hairai. Imagi chinglei Ningthorelgi sagai natai amadana yum panjakhiduna yumlep charhunba haibase imagi sulaiba phabani. Nangna mafam khangna leikiba haibase imasu ne tagadawribani. Shirabasu hinglabasu ningtamna ne tana leiba ngamgadawribani. Adubu imana wakhalsida nungaitaba chingnaba ama pokpani. Hoi Ningthorel mana aduk thajaba wahai kaya thamoi sengna hairabanina kaisubudi kaide. Phare Ningthorel magi thaja wahai ado nasamakna kayamuk yamna ngakna chachabagi haibadu yengasi. Khangdoklasi sairemba ningthau magi magundo chapchana imai janina. Chinglei mama Ebemma lairengi adugumlaba wahaising tarabada. Hoi phare ima yenglase adudi ai Ningthorel mana hairakliba aiga maga nungsi mari thamduna aibo magi sana konungi siza mingthol phangba haibado aina yathokhragi ayaba piduna kairaw khungi maharani haibado oiruragi ko ima. Ebemma yathokro nangi mafam jaba ningthina ma khangjakhro imagi chinglei. Chinglaidu mama Ebemma lairena adumna ayaba piraklabanina mahak mado mabukning aduda harauba nungaiba pokri. Lairen masu machanupigi mafamda adum yathoklagi khanna yathoraklabani.
ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯗꯣꯝꯅꯇ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯐꯣꯡꯂꯒꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯐꯣꯡꯂꯒꯦ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯟꯗꯔꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯟꯗꯔꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯅ 8 ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ 8ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯡꯂꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯟꯗꯔꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯅꯥꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯌꯧꯔꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯗꯣ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯡꯂꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯟ ꯁꯛꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯅ ꯇꯝꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯁꯤ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯂꯩ, ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯆꯦꯡꯂꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯅ ꯃꯇꯥꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯨ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯣꯡꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯀꯧꯔꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯇꯥ꯫ ꯍꯣ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ, ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯇꯥꯊꯣꯛꯅꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯎꯊꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯆꯟ ꯁꯛꯄꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅꯔꯁꯤ, ꯋꯥ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯇꯥꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯑꯩꯒ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯏꯪꯂꯕ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯥꯏ ꯐꯨꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒ ꯆꯦꯡꯂꯩꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗꯨꯗ ꯆꯤꯟꯕ ꯑꯟꯗꯔꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯟ ꯁꯛꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯟꯗꯔꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯆꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯏꯀꯣꯛꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯖꯔꯤ, ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ꯫ ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯏꯆꯜ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯥ? ꯁꯦꯡꯂꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯩ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ, ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ, ꯄꯥꯝꯖꯕꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗ
Chenglei masu momon nokpa minokna adum ningthorel magi thamoi sumatpa matauda leiri moli moli ingna adum adamna ngahak ising khong aduda ningthorel sairemba maga chenglei maga thamoi gi oiba wari kaya sanaraba matungda mafam adudagi ising khong adudagi kainarakle ningthorel masu chenglei da nusina yenglamladuna sana konung tamna sagol thauduna chatkre aduga chenglei masu ikai nusi yanana mahal magi isai pupun adubu khwangda pairapam khatladuna puraga chatkre mahal adamna numit adudagi hauraga ningthorel sairemba amadi chenglei makhoi anisi achetpa nusi lambi amada khongdaminaba haukhre matamgi khukchat madi simsum haujinkhibana khangaudana thabum manga haujinkriba thabum manga aduda ningthorel maga chengleiga makhoi anigi nusi maridi hena chetpa mari oikhre nungsiba sinaba khaknatana nungi oiba mari amasu yausinkhre anisigi nungsinaba sida chenglei mana ningthorel magi mafamda pamuba leitana magi thawai haksang kathoklure katkhre ningthorel mahaknasu chenglei nungsiba khuding lausinkhre amata jithadana ngasi asi ningthorel sairemba maga chenglei maga lona unabaduda ningai sangdanarame masai bungo ngasi korau nongdi aibu masai bungo gi konungda pubiro aibu pusinbiro chenglei khallibani aisu adubu khangdi wakal sida irum amalumdaba oibagi nangbo aina sana konungda pudabani pusinba laina ngamdabani hekta masai bungo khantaba wakal thamlanu aigi haksangi oiriba phibam sina ahongba laktringai ai masai bungo ga punna lemina hoba pami karigumba aigi isana ahongba lakrabadi aibu lamket pini hainasu imana haibini masai bungo masi khangbiyo hoi chumi ningthibi nangna hairiba khuding achumbani ningthorel aigi I nangi nasada itinkhre aigi ina taujing hairang maru hunkhre haibasu ai loina khangi chenglei na hairaklammi amu masai bungo karigino madu khallaga madu khangna aibu karigi sana konungda pubide aibu sizaming thol hapide haibiyu ngasi korau nongda aibu sana konungda pubiba ngamlagadra natraga ngamloidra masigi asengba paukhum ama pibiyu aingonda masai bungo paukhum pibiyu chenglei do tasingna mikup aduda ningaigum ngasi haiba numit asida mahakpu sana konungda pubidaba yaroi pudana tokpa yaroi haina marai kana tawrakle chenglei magi maraida ningthorel ma saipam khangde aduna tapli kaina thangda hairaklammi ningthorel sairemba mana phare chenglei purage ngasi korau nongda nangbo aigi sana konungda puduna nangbo aigi sija phamba langhanduna aigi oigi lamdang haibado oihelagi laklo nangbo sana konungda puduna chatlage chenglei ningthorel na hairakliba wahai tarabada handamukti chenglei du haraure momo noglakle maithongdu aduga khumlaklami phare yare aisu pubiro aibu nangi sana konungda masai bungo nangbo puduna chatlage chenglei aigi konung tamna adamna chenglei magi maraidagi numit aduda chenglei du sana konungda chatkre kairau hairiba khulladuda ma khongdaduna chatkre mafam adugi maharani oiduna mayamgina majaibi mamingthol kaufam oiba chatkre adabu majaibung oiriba sairema mahakti kaigino khangdi mikup aduda mahak wakhal ama iphak chili tawfam khangdabagum masado khaji ungni aduga mahak kaisu uthoktadabani hotnai sengna ningthorel mahakna chenglaibu nungsibani aduba ningthorel sairema mahakna mikup aduda karigumba ma ningsinglakladuna tapna makhol thokhanda wakhalda soli ainadi chenglei nangbu nungsibagi tasengna nungsibagi nangi hakchangsu aigi oina oshinduna nangbu sana konungda puduna lakle aduga aigi hanagi loinabi irai leimana kamdauba mahakna kamdauba aina nahakpu pusinduna sana konungda chang mikuptana kari karamba irang thoklakadoriba khangdre ai ngauri aigi kokse ngauri karam tawni ningthorel sairemba madoma kok ngaujarakle ningthorel sairemba si tasengna nupi thiraba ningthawni mahakna kanadasu mahak nupi thire leire haiba waisi haidabaduna chenglei mangonda phawba haidabani chenglei bo magi oikrabaduni
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯔꯝꯂꯦ꯫